jasa. Si adalah jasa afiliat kerjasama untuk memproduksi, mempromosi produk ataupun saboh-saboh layanan daripada pihak pengusaha atau pedagang. Na ureuëng geupeugét usaha meuurot, nyoe keuh layanan. Nah, geumeurot-meurot. Kemudian geupeugét link ngon padé-padé droe ureuëng dalam internet. Jadi, soe nyang daftar meurot melalui link gobnyan, nyan ureuëng meurot bunoe geubi fee ataupun jasa keu ureuëng nyang geudaftar melalui gobnyan. Nyan surah pengusaha jasa. Nyang pat, lôn meurot, lôn pasoe lam internet, teungku nyoe, teungku jéh, teungku jéh, lôn bi link-link lôn, link afiliasi kheun. Jadi nyang daftar nyang meurot bak lôn, lôn kalon bak teungku nyoe na limong droe, lôn bi komisi gobnyan, bak teungku jéh limong droe, lôn bi komisi bak teungku jéh. Nyan meunyoe masalah mempromosi layanan, meunyoe mempromosi produk, nyoe barang, na tapeugét sabon, na tapeugét kèe beusoe, peue tapeugét, tapasoe keunan, tapeugét link ngon sidroe-droe ureuëng, supaya ureuëng nyan geupromosi barang geutanyoe, kemudian nyang bloe melalui link gobnyan, dan geubloe bak geutanyoe langsong, kon melalui ureuëng nyan. Geutanyoe tajok fee gobnyan, nyan keuh afiliat. Di dalam arti afiliat nyoe perantara. Jadi afiliat maju perantara untuk saboh-saboh perusahaan, baik perusahaan yang menghasilkan layanan, yaitu jasa, ataupun menghasilkan produk, yaitu barang. Nyan nyang ka lôn mengerti, nyang leubeh banyak hana tu'oh kali. Kemudian konten kreator. Konten kreator yaitu geupasoe video, geupasoe ceuramah, geupasoe acara-acara lagée nyoe dalam TikTok. Oh, TikTok, TikTok. Nyang geuseubut ureuëng nyan TikToker. TikToker. Ya. Ataupun geupasoe pengajian-pengajian, geupasoe filem-filem. Nah, kemudian watée geupasoe atra nyan dalam YouTube, iboh iklan lé gob bak video nyan ataupun bak atra nyang geupasoe lé gobnyan, baik merupakan tulisan, suara pidato, pidato bersama, pidato nyoe, pidato jéh, ataupun video, video pengajian teungku nyoe, video pengajian teungku jéh, ataupun macam-macam dan na nyang bercampur, video na, gambar na, pidato na, buku na, filsafat na, nyan geupasoe ngon teuh. Nyang le peuikot gobnyan dikalon lé pengusaha, ipasoe iklan jih keunan. Lé pasoe iklan jih keunan jibi fee bunoe keu ureuëng nyang po konten nyan. Nyan dan nyang ka lôn tuan mengerti. Jadi sama dengan fee dari kreator konten, dari konten kreator dan fee dari afiliasi merupakan ongkos kerja geutanyoe. Jadi meunyoe ongkos kerja geutanyoe, haleue. Sabab pakon? Sah apabila produk barang tersebut, layanan tersebut haleue dan sah. Nyan murot, hana buet. Haleue. Meunan cit meurajah, kan na pasoe konten meurajah. Uroe kheun, neupeugah afiliasi ureuëng meurajah. Nah, lôn di meurajah tumu. Meurajah inan, nyan pasoe lam konten, lam afiliasi. Didaftar ureuëng meurajah melalui afiliator bunoe kan. Ha, jadi tapi kok gitu kalau nyan punya usaha-usaha nyan je. Tapi punya usaha mucikari. Anda pun mucikari? PSK. S, seks, pelaku seks komersial. Mucikari nyan adalah usaha untuk ipeudina ureuëng. Nyan ka hareuem, ada promosi jih. Jadi, menurut hasil layanan dan menurut hasil produk, meunyoe produksi haleue, haleue, meunyoe produksi hareuem, hareuem. Meunan cit iklan, meunan cit iklan lé usaha nyang haleue, teutap haleue. Nyoe jiiklan usaha lé hareuem tetap hareuem. Maka oleh karena demikian, peureulée taikuti usaha peue nyang harôh tanyoe promosi. Jinoe penjualan online ka lheueh tabahas daripada u likot-likot, penjualan online nyan han sah. Karena hana ikalon barang watée imeubloe lé ureuëng bloe. Kalon gamba kon kalon barang. Nyoe han sah. Kecuali disahkan watée troh takalon barang, beuna peugét akad lom ngon ureuëng peubloe. Ataupun bak ureuëng nyang ba. Nah, maka meunyoe jinoe siat tapeugah, seluruh penjualan jual beli online han sah kecuali COD setelah lihat baru bayar. COD setelah lihat baru bayar. Keunan COD nyang nyan. Lheueh takalon barang, ka cocok, baru tapeugah akad ngon ureuëng intat barang. Nyoe sebagai wakil ureuëng nyang peubloe. Nyan nyang sah. Jadi, meunyoe droeneuh peugét affiliate keu COD nyang setelah lihat baru bayar, nyoe halalan thayyibah mubarakan fih. Tapi meunyoe COD keu online nyang laén, gohlom teujamin. Nampak, ya? Nyang ona jawaban kan tadi.